More sa gabi, Friday Fun! This is More sa Gabi, Friday Fun, 9:39 na mga milya na kita na mga players. Ang una na tong player kay si Jean from Barangay 4. Jean. Ato na nang usab ang iyang spelling, dili na J-E-A-N. Ato nang usabon og J-A-N-E para Jane na lang yun. Adjust na lang ta sa iyang pronunciation. Barangay 4, 21 years old. Di siya mutubag kung virgin pa ba. Apo si Jomel sa pikas nga linya. Hello, Jomel. Jomel? Taga-asa ka? Damilag. From Damila, weighing 230 pounds. Pila edad ni Jomel? 18. Di siya magsaba kung tuli pa ba siya. Siya magsaba. Tag-an. Kamu na lay adjust diya. Ang atong dula tonight. Welcome sa More sa Gabi Friday Fun. Ready na bang magdula ta? Ang mga headset sa inyo, mga radio diyan, naka-ready na? Ready na, Master. Ilay ka ba Ready na ra. Ayay! Diyan sa niyo pag ready, gitrapuhan mo. Jane. Master. Gitrapuhan mo. Uy. Oo. What ba yun? Ayay. Ako nakilig kay kustanan kayo sa grabe kay nasamo kay importante ang headset as a DJ. DJ. DJ? Lahi ng DJ ha. Lahi po na. Di ba na mao? DJ. Muna siya, DJ. Guys, eto na ang atong game is called Name That Tune. Si Jomel, niingon siya sa ako nga 3 times na siya ni-appeal dani. Third time na niya, wala pa na siya na-appeal di. Si Jane, first time pa ni Jane, tama? Pero, sabi ni Jane, music lover ni siya since fetus. Since fetus pa siya, music lover na ni siya. Buros ang iyang mama, gipatugtugan og budots, ni sayaw, nag-ambak-ambak. Pagawas niya 5 years old, nag-gitar ang iyang papa, ni kanta lagkalit si Jane. Okay, kay ni abot man ang parokya ni Edgar sa ilang barangay 4. Pagtugtog sa barangay 4 nga parokya ni Edgar, sus ni kuan po ni siya, ni tumbling lagkalit. Ano ni siya, ingana ni siya ka music lover. Kisi pag na music. 230 na po ka songs ang iyang nahimo. One adto Chinese ang lyrics. Mo ni si Jen, mga kapamilya, di magpalupig, barangay 4 mag-ingay. Pero una-una si Jomel gikan sa barangay Damilag. Meaning gikan na siya sa among barangay, Master Popi nga barangay. Una basin way pabor-pabor niya, pero ako lang maingon, mga bright ang naadya nga barangay. Samande? Ano yung mga tubag na mo? Pag ingan barangay Damilag ka, ako, nga naman, bright daw mo. Samande? Ano siya, di ba, Jomel? Samande? Kadaog ta karon, Jomel, dili. Wala. Makadaog ang barangay 4 dili.
Kadaog. Lalalala, walay energy. Walay confidence. Tao. Tawag sa mo balik, Be, kay magsugod na din ta. Sige. You close your doors and then you open it. And your mouth is full. Okay? Tawag. Ting tiridung ting tring ting ping. Ping tiridung ping. Ang atong kategory karon is mga kanta. Insa man nasaba kayo? Insa man nasaba kayo nga cellphone? Wala. Ayaw hapak-hapaka ang cellphone. Kung nakay kalagot, dito ra na sa imong ex. Ayaw na. Wala mo ko. I just know na ako. Okay. Susuba ka. Anyways, eto na. Ang inyong category, mga kanta nga ang title kay naay Kiss. Kiss kanang halok ba halok? Kiss. O kanang mga kanta nga nay halik sa kuan sa title. Tanawa. So sige mo kubi sa imong phone di na human. Da lagi. Pa si Jomel chill lang nang taga-dangilag diha. No? Chill right. Someday. Tanawa di na off nimo imong phone, Jane. Sorry, Master. I'm sorry. Dili ba na off na nimo kakubi man kay kadiha. Ispang ka karon. Eto na. So ang mga kanta na ay Kiss, na Master, na mga kiss? naay kiss, naay halik, tapos naay lips. Ha? Kanta nga naay lips sa title. Lips ba? Okay. Are you ready? Ready. Tapos si Jane karon mo ang mag meow meow. Ana. Ana yung buzzer ha. Ito? Meow. Ikaw dayon. Jomel ang Aw. Ayuha kay ang imong aw kay aw. Ayuha kay murag meow paminahon. Ana. Dako agyod kay para bass. Let the bass drum. Ready na mo? Ready na. Unsa man trial sa? Sige, trial sa. Ito na ang first song ninyo, mga kantang na lips, halik, or kaning kiss. Ito na ang first song ninyo. Name that tune. Up. Jomel Halik ni Judas. is correct. Yay! 1 point na ta. May gani kay trial. Hey! Bow with the bang. Wolfgang Halik ni Judas po ang ating trial nga song. Dapat meow din diretso. Nakabalo ka. Pero piling na ako na unhan juga ni Jomel ato ba? Ilang. Okay. Trial pa man to. Ito na ang song ninyo. Name that tune. Wow! Mommy's kissing Santa Claus! Okay. Jomel, I heard you. What's your answer? I saw mommy kissing Santa Claus. Is that your final answer? Final na lang. I saw mommy kissing Santa Claus is... Taman, Master. Taman sa 5. Okay. Naman ba siya?
Oh, that's from Jackson 5. Si Michael Jackson to nagkanta. Bata pa siya, ani, wala pa ituli. Pareha ni Jomel. Ito na ang next song ninyo. Name that tune. Meow meow. Okay. I kiss a girl. Wa pagay ka na og ipangutana. Ito lang. Naunan man ka, Jomel. Okay, name that tune, Jane. I kiss a girl. I kissed a girl. Is that your final answer? Final answer. Is correct. Kosga Jomel, ha? Kosga Jomel. Ito na. Ito na ang next song ninyo. Meow meow. Okay. Your lips are moving. Gipangutan na tanakawa pa. Jane, Ay, sige, sorry. name that tune. Your lips are moving. Your lips are moving. Is that your final answer? Final. Your lips are moving is... It's... Kansawan. Okay, name that tune, Jomel. You can buy me diamond earrings and but I smell her on your collar, so bye. I know you lie, 'cause your lips are moving. Tell me, do you think I'm dumb? I might be young, but I ain't stupid. Talking round in circles with your tongue. I gave you base, you gave me sweet talk, saying I'm your number one. But I know you lie, 'cause your lips are moving. Baby, don't you know I'm done? Your lips are moving. Time is up. Naka-answer si Jomel. Answer is, that's from Megan Trainor. It's lips are moving. Wala na tong your... Wala na tong your lips. Okay. Ito na ang next song ninyo. Name that tune. Okay, Jomel, name that tune. Unang halik. Ha? Unang halik. Unang halik? Ano sa to? Unang halik. Unang halik. Ayun. Okay. Unsa? Unang halik, sakto? Tama? Unang halik, is that your final answer? Ambot. Is that your final answer? It's wrong. Wrong po yan. Name that tune, Jane. Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala doon lang mamimiss, hanggang kailan nito matitiis. Alam ko na. Okay, Jane, name that tune. Halik sa hangin. Halik sa hangin. Is that your final answer? Kailangan. Halik sa hangin is... Yay! Halik sa hangin. The correct answer is from Kamikaze, halik.
Kla. Ano ka best title? Kamu manggod. Kiss ragani ang gipangita. Inyo yung pasubraan lang. Sobra gid. Di gid pwede nga. Di gid masubraan. Talo nyo. Ito na. Ang next song ninyo. Name that tune. Oh, where can my baby be? The Lord took her away from me. She's gone to heaven, so I got to be good, so I can see my baby when I leave this world. We were out on a date in my daddy's car. We hadn't driven very far. There in the road, straight ahead, a car was stalled, the engine was dead. I couldn't stop, so I swerved to the right. I'll never forget the sound that night, the screaming tires, the busting glass, the painful scream that I heard last. Where can my baby be? The Lord took her. Jomel. Hello? Jomel ni? Yes, Si Jomel ni, dili. Jumel. Lain na malagig tingog. Hello? Ama si Jomel. Pwede ko mo apel, sir? Ha? Ngano ni tawag man ka, sir, nga di man ikaw ang cancer. Ay, nako. Jomel, ayaw sa magtawag kay si Jomel og si Kwan ang nag... Oh, tapos gipata... Oh, okay. Hello? Master Si... Sa Jane akin. Ray. Kinsa ni? James. Si kinsa ni? Si James. Si Jane ni? James. James, sorry James. Si Jomel akong ipangita. Jomel! Nagdula pa mi ni, so ay sa mag-istorbo, ha? Please. Jomel. Ikaw ni Jomel? Ikaw na? Oh, promise. Taas ang ilok, be. Ano? Maitim. Lagi ba? Okay ra. Kay nahatagan mong gusto na akong number. Kay wala man tay color ganina. Sige lang. Di na to sila mo tawag ron. Mga butan mo to sila. Anyways, walay nakatagan. Wala. Ang answer, Ana, is Last Kiss by Pearl Jam. Jane. Isa. Jane. Yes, Last Kiss ang title ato, ha? Last kiss. Okay. Familiar, no? Medyo. Ang atong score, Jomel is 1, Jane 1. Tama? 1 imong score, Jomel? Oh, one pa. Eto na ang next ninyo. Next ninyo nga song. Here we go. Name that tune. Floats like a swan, grace on the water, lips like sugar. Meow. Okay. Jane, name that tune. Lips like sugar. Is that your final answer? Final na lang. Is correct. Lips Like Sugar by Echo and the Bonnie Man. Never heard of the song, just played it. First time po ko nakadungog ko. Lips Like Sugar. Favorite song na ako ni. Char lang.
Ito na ang Sir K. ito na ang next ninyong kanta, Apas. Jomel, here we go. Name that tune. There used to be a crane tower alone on the sea. You became a light on the dark side of me. But love remains a drug that's not hot, not real. But did you know that when it snows, my eyes become loud and the light that you shine can be seen? Okay, we got Jomel. Jomel! Name that tune, Jomel. From a rose. Unsa? Kiss from the rose. Kiss. Kiss from a... Unsa, good? Kiss from a rose. Again. Kiss from a rose. Kiss from a rose. Wrong. Tama? Ah. Kiss from the rose or kiss from a rose? Ah. Kiss from a rose. Ah. Letter A. Tama? Oh, tama. Sige. Kiss from a rose is... My eyes become loud and the light that you shine. That's from Mig Ayesa. Kiss from a rose. Hey! Balot! Ayay! 2 points each na pamilya. Race to 5 po tayo. Saman, race to 3 na lang. Uy, yung monster, gabi. Ko na. Sige. Race to 5. Ingon man ko. Race to 5, no? Sige, here we go. Name that tune. Okay, Jomel. Name that tune, Jomel. Me. Unsa? Kiss me. Kiss me. Is that your final Final. answer? Final. Kiss me is correct. Hit me with the horns! Okay. Maapas na si Jomel. 3 points na po mga pamilya. Andamilag. Di magpalupig mga pamilya ang akong barangay. Ambot lang ang barangay 4. Ambot lang. Barangay 4. O, apas siya, apas. Ito na ang next song. Name the tune. See you out tonight, smiling and talking. We can be polite when we know they're watching. But I want you like that. Yeah, I want you like that. Yeah, I want you. Yeah, I want you. Yeah, I want you like that. Say you're just a friend, I'm a little liar. When we play pretend, body is on fire. 'Cause I like it like that. Yeah, I like it like that. Yeah, I like it. Yeah, I like it. Yeah, I like it like that. Come here closer, don't be shy. Cross my heart and hope to die. Keep a secret, me and you, and seal it with a kiss. Meow, meow. Okay. Jane. Name the tune. Kiss? Again? Kiss. Kiss. Is that your final answer? Final na lang. It's wrong. Ano ba yan? Jomel, you have a chance to steal. Here we go. In the shadows where it's hot, love the risk of getting caught. Wanna taste forbidden fruit and seal it with a kiss. When you look at Okay. Jomel, name that tune. Feel it on a kiss.
Unsa na? Feel it on a kiss. Spell. F-E-E-L. Space. I-T. Space. O-N. Feel it on a kiss. Feel it on a kiss. Is that your final answer? Nel, gimana na dungog? It's wrong. The correct answer, that's from Britney Spears. It's seal it with a kiss. Seal it. S-E-A-L. Seal it with a kiss. Mag-i-feel it. Pero kabalo ko nga i-feel it, ginani mo. Basta kung na-kiss, i-feel, ginani mo. Ito na ang next song ninyo. So, swaka pa si Jane. Abi ko nakuha na niya. Ito na ang next song. Name that tune. Okay, Jane. Name that tune. Unang halik. Is that your final answer? Final. Waring ika'y hanapin. Kalungan mo ako ha kahit 10 minutes. Palangasan ninyo, balik mo tawag, Biha. Bumabali. This is MO. 91.9. Mel? Jane? Yes. Yeah. By Anthony Costello. Alas G6 na mga milya. The score is 3-0. Naman ta 5 points mga kapamilya. Balag maabot na tag-o shopping. Ito na ang next song ninyo. Name that tune. You don't have to be beautiful to turn me on. Woo! I just need your body, baby. Come on, baby. From dusk till dawn. Come on, Jane. You don't need experience Joe Mel. to turn me out. I don't hear no pussy. You just leave it all up to me. I'll show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your Sa M-O-R-Chicken. kiss. Okay. Una si Jane. Ikaw na? Hindi di. Si Jane man una. I heard it. I heard it. Name that tune. Kiss. Ha? Kiss. Kiss ko sa ima? Is that your final answer? Hindi ko sure. Master, but final na lang. Di ka sure? Yes. Asa man, sa apping or sa lips? Toyota, mag-ingay. This is... Kiss! Oh my God. Particular sign. I'm no compatible with. I just need your extra time and your kiss. Kiss. It's now. Come on, Dane. Basta M-O-R-G-K-B now. Hello, 8. Para energy lang. Pag-good vibes sa atong tanan. Eto na. Pila na ang score ni Jane. 4 na. 1 more score and it's game over. Mapildi na gyud for the first time si Jomel kung mao na may tabo. Kulba. What's your next
next song. Name that tune. Young Money. Sad pa more. I'm just trying to make my way out through the concrete jungle. Who walks with me? Hey, oh yeah, trying to find connection in 2000 something ain't easy. Ooh, can't quit, take sips, wanna taste you, make wish, use lips, kissing strangers. Okay, dungan mo. Sorry. Meow sus. Nawa, yun ang bukog. Sering sa irong nag-away mga milya. Unsay imong answer, danita basin lahiin yung answer ha. Sige, try na to be. Jane, unsay imong answer, Jane? Kissing strangers. Okay, Jomel, ikaw? Ha? Boss, yung answer. Parera? Okay. It's a draw. Because you're both correct. Kissing strangers, so walang score. Still 4 and 3. Here's your next song. Name the tune. We gotta say goodbye for the summer. Darling, I promise you this. I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss. Yes, it's gone. Ha? Ako lang ikaw, hindi. Basing. Alagi. Name that tune. Feel it on a kiss. Unsa? Feel it on a kiss. Sealed on a kiss. Feel it on a kiss. Sealed it on a kiss. Feel. Still. Feel ba? Feel. Sa man bi ikuan daw bi Feel daw, master. Feel. spelling nimo. S-E-E-L. Seal. It. Sealed it on a kiss. Sealed, On a kiss. sealed it on a kiss. On a Yeah. Tama? Sealed it on a kiss. Is that your final answer? Ang talalang. Sealed it on a kiss is... It's wrong. Sorry. Ito na. You have a chance to steal... Jane. But I'll fill the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter, sealed with a kiss. Meow, meow. Okay. Jane, name that tune. Feel with a kiss. Sealed with a kiss. Sealed with a kiss. Feel. Unsa? Feel. Feel. Feel with a kiss. Spell. F-A-A-L. F-E-E-L. With a kiss. Feel with a kiss. Feel with a kiss is... Yes. The correct answer, that's from Gary Lewis, the Playboys. The correct answer is sealed with a kiss. Di ba ba? So sakto ang S-E-A-L-E-D. Sealed with a kiss. Sealed with a kiss. Okay. Here's your next song. Name the tune. Baby, I wanna know what you think when you're alone. Is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? We've been friends now for a while.
wanna know that when you smile, is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? Oh, oh. Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say, I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if you only knew, I wanna be last, yeah. Baby, Meow meow. Okay, Jane, name that tune. Jane, Sorry. name that tune. Last kiss. I know. Last kiss. I wanna be your last kiss. Last kiss. I wanna. I wanna be your last kiss. Is that your final answer? Yeah. It's wrong. Jomel, you have a chance to steal. Here we go. Okay, Jomel, name that tune. First kiss. Last first kiss. Yeah. Last first kiss is that your final answer? Final. It's correct. Hit me with the horns! Laka. Tawag sa mo balik, tawag balik. Go, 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 go. If I were to say, I wanna be last, yeah. Baby, let me be your Jomel? Yes. Ayan. Jane? Present? Here we go. OMG. We're down to the last score of the season. In the left corner, weighing 233 pounds, Jane from Barangay 4. And of course, on the right corner, we got Jomel from Damilang, weighing 333 minutes per hour. Hour na ba rin yan? Ito na. We're down to the last. Ladies and gentlemen, our last song could be our last song. Name that tune. Ate, darating na si Gabi. Ha? Na kami magpakasal. Okay. Naman kayo nagstorya. Sige. Jane, name that tune. Tamis ng unang halik. Tamis ng unang halik. Is that your final answer? Final. Tamis ng unang halik is Wrong. correct! Hit me with the horns! Palong ako. Palong ako. Palong. Palong, wala ka nag-answer. Palong, lagi ako. Ngano- Tawag po. Ngano na palong man? Palong. Ako ay nagpalong? Oh. Sure ba? Mami, Siya, buo ginawa. Ang sawa man nato ni Ron. Bago siya, i-timing yun. Bago. Wala man ko nang hilabot sa imong phone. Eh, napalong, lagi kami. So wala man ko nang hilabot, so dili na ko sala. Gani. Oh, so meaning wala natutuyo di ba?
Okay ra? Are. Okay ra. Ihatag na nato sa iya kay bago pa siya makadaog. Yes. Oh, tara grabe. Thank you, day, kuya. Yan, oy, thank you daw. Jomel, thank you daw. Sir po. Oh, thank you. Salamat kay Jomel. Sige, i-greet na yung mga friends, Jomel. Kanang i-great lang rin ako. Great lang na ako ang akong pamilya nga. Namiyaw din yan. Kinsa man na? Ako mama, ang bangod. Huwag ka bangod. Ako din palapod. Yun. Always. Salamat. Yan. There you go. Si Jomel, mga pamilya, iyag yung gihatag ba? Iya sa imo ba? Wala man tayo may wala man tayo may imo ana nga na off man di. Wala man ko ilabot atong pa. Di ba nadunggan na to? Nadunggan na to siya Jomel. Oh, narako. Narako. Anong na off man to? There you go, ladies and gentlemen. 21 na hokus-pokus kay gi-off niya si Jomel. Jane, nakay request duha ka buok pwede na ako i-play. Okay. Unsa imong gusto i-request? First gusto is Cold Summer Night. Cold Summer Nights by Francis Master Magalona. M. Master Francis Magalona. M. Tapos? Deep Dion Binocular. Deep Binocular. Binocular. Okay, no problem. I will play that for you. You have to greet your friends right now nga nagsuporta sa imo. Greet ko ni Maria Fem, Picolados. Sa akong mga igagaw nga nag-work sa Secret Garden Korean Restaurant. Ay, sabak kay secret. Magpag-greet sila, Master. Ay, ligsa, bakit para di mailhan? Sila, wala na yung O, inay na nagawas. Inas na sa gawas. Ang gusto ko, tanan taga-4 nga lakayla sa ako, sa akong sister, si Jeneline, sa akong papa, sa akong mama, nasa Agora karon din, kang Bibi, Bibi. kang An-An, kang isa akong uyuan, ang uncle si Winnie din, siya asawa, sa akong mga cousin din gana sa Xavier Heights. Yan. That's it. Okay. Wala pa siya nga. Yan lang. Okay, na diya sa Secret Garden, ha? Oo, siyempre, nag-work mo ko dara sa una, girl. Ay, so mabaklay ra sa inyong balay. Master. Gusto ko mukaon kung ikaw ang muhingit. Pwede? Pwede tayo. Ayaw ba? Baby. Bita, salamat kayo, Jane. Mag-appeal. Naswertean ka, kag-i-off ni mo si Kuan. Swertean daw. Sayang. Lagi, yes na lang kay. Yan naman gina ang game naman, ginadaog na dili. So, Ako na lang whatever. yung adjust. Lang. Pero, Ay, salamat. kang one day, Master kang Jumel. Thank you sa Thank you sa Kinsa man gyud sa among duha ni Jomel. Saya, Saya sa ako. Kinsa man gyud. sa ibo, ano kami? Sinig to the bone. Sika, mga arwas to akong girlfriend. Mga arwas to siya, ano siya, agay, ikaw day si Jane, ha? Ako rin ang tanahon. Sa day ka, Secret Garden, di ay, ha? Salamat kayo, kanalingaw mi sa inyong duha ni Jomel. Master. I-play na ako ang inyong favorite nga kanta, Cold Summer Nights by Master M. Bye, Master. Thank you. Bye!